Applausi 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 Ma va Ma va Fan zoom Ma va Fan zoom Ma va Ma va Andateli via Non si può via parcheggiare il Camposanto Non si può via Supercazzola prematurata Non dico prematurata la supercazzola Non capisco Con scappellamento a destra Via dalla torre E ma quale scendere di corsa Alle funi Alle corde Alla Attenti Molleggiana Guardate la piazza Vedete duro Sono a misura di assoluta emergenza Tirate con fermezza la torre È un patrimonio Ma come cosa succede Ma che di fare normale Uno vede come pende Siete salvi E dovete ringraziare questi vostri amici E' certo che se sapevo che mi facevo così male Col cavolo che ve lo davo il mio rene Perchè ve lo ho dato io eh Anche lui Vi ha donato un pezzo di pelle della natica Per la plastica della cicatrice Non si vedrà assolutamente più nulla Ma che mi avete appiccicato un pezzo di pelle di su culo Certo Lui va dato il rene Io va dato il culo Ma tu chi sei? Come chi sono? Sono Giuda no? Lo vedi? E poi non sono io che ho fatto la spia Massacratelo Ma chi è? Mi fate male basta Tutti i finocchi Losso del collo Lo rompa a chi sono io appena torno a casa La vendetta è un piatto che aveva mangiato freddo Si e allora? E allora non farle capire che sai Costringila a tradirsi Sii astuto come un cervo Che bischerate tu dici Il cervo non è astuto Semmai astuto come una volpe Si ma la volpe non c'ha mica le corna Ragazzi Io sabato mi battezzo E' un soldano? Ma come ha fatto a ridurti così? Ho incontrato un angelo Un angelo maschio o femmina? Gli angeli non hanno sesso Insomma c'ha le poppe o non c'ha le poppe? Ragazzi io non ho che voi al mondo Chi mi vuol fare da padrino al battaglio? No no io mi conosco Non esageriamo eh Via Via Bene Via Via Svelti Sir Conte che vi dice lei? Qui siamo su un dosso L'acqua può arrivare Niente paum Oddio E' il mio marito Anita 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 Sei sotto Si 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 amore ma portami via subito Certo Sir Perazzi E che ci vale qui sotto? Sto facendo un reportage del giornale sul cataclismo E stai boccato l'Arno Oh signore se ringrazio Ha mandato il diluvio Oh blute imbecille Ed io per far restare vergine una strunza come te Affoga tutta Firenze Bella figlia dell'amore Bella figlia dell'amore Ciao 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 Ciao